Sea, bhur gcéad fáilte isteach anseo tráthnóna go dtí Páirc Uí Rinn, an babhta deireanach, babhta 5 de Craobh Mionúir na Mumhan 2026. Corcaigh, an fhoireann áitiúil, sa mbaile arís an tarna seachtain as a chéile agus iad ag cur fáilte roimh Luimneach anseo agus, bhuel, tá go leor d'fhéadfadh tarlú anseo tráthnóna ach tuigeann Corcaigh Má bhuann siad nó má fhaigheann siad comhscór, beidh siad i gCraobh na Mumhan le Tiobraid Árann. Do Luimneach, má bhuann siad, bhuel, beidh seans maith acu. Braithfidh sé chomh maith ar an gcluiche eile idir Phort Láirge agus Tiobraid Árann. Seans againne súil a chaitheamh chun cinn ar na foirne a bheidh ag tosnú anseo tráthnóna i bPáirc Uí Rinn agus tosnóimid le Corcaigh. Marley Walsh na hEochaille a thosnóidh sa chúl dóibh agus tá líne lánchúil láidir le Jack Batterbury, Finn Cahill agus Nathan Coffey. D'fhill Eoin Considine, an captaen, an tseachtain seo caite tar éis a bheith amuigh gortaithe don chéad chúpla cluiche agus neartaigh sé an fhoireann go cinnte. An t-aon athrú amháin atá déanta ag Corcaigh ón bhfoireann a bhí leis an gClár an tseachtain seo caite ná go dtosnóidh Tadhg Murphy i lár páirce in ionad Sean Riordan. Go deimhin tháinig sé isteach mar ionadaí an tseachtain seo caite agus cúl an-láidir aimsithe aige ins an tarna leath sin. Tá tosaithe bríomhara go cinnte ag Corcaigh, Bobby Power an-éifeachtach ar na buillí saora agus 8 gcúilín ar fad aimsithe aige siúd, 4 cinn ag teacht ó na buillí saora an tseachtain seo caite agus, bhuel, fear eile a bhí ag imirt i gcluiche ceannais na Mumhan agus ar an bhfoireann anuraidh, Callum Coffey, thosaigh sé siúd an tseachtain seo caite tar éis a bheith mar gortaithe agus 4 chúilín aige siúd agus tá Sam Ring an-éifeachtach sa chúinne eile freisin do Chorcaigh. Luimneach agus 2 athrú atá déanta ag Luimneach don chluiche seo agus iad i measc na dtosaithe. Sam Collins a thosnóidh sa chúl dóibh agus arís beidh dúshlán ar an líne lánchúil sin tráthnóna ach tá Rohan Collins, William Ryan agus Sam Mitchell lán ábalta don dúshlán. Ó thaobh lár páirce, Xavier Nelligan agus Jack Roche a thosnóidh do Luimneach agus sé Shane Waters sa líne leath-thosaigh, captaen Luimnigh ansan tráthnóna. Eisean a bhíonn i bhfeighil na buillí saora agus é an-éifeachtach ar fad, fuair sé dosaen cúilín an tseachtain seo caite i gcoinne Thiobraid Árann. Ó thaobh tosaithe ansan, Éamonn O'Sullivan istigh sa chúinne, caitheamh uimhir 13, agus an dá athrú atá déanta ag Luimneach ansan tráthnóna, tosnóidh Danny O'Grady agus Darragh Long a gcéad deis acu siúd tosnú ón tús tráthnóna agus sé Gavin O'Brien agus Rian Horgan atá imithe dtí an mbinse don chluiche. Más ea, gach rud ullamh anseo i bPáirc Uí Rinn tráthnóna réasúnta deas. Tá an bháisteach ag fuireach uainn ar feadh tamaillín. Tá an pháirc agus an dromchla ar fheabhas an domhan ach tá sé beagáinín fuar i gcomhair tús na Bealtaine agus an slua diaidh ar ndiaidh ag déanamh a slí isteach anseo. Tá Corcaigh amuigh ar an bpáirc le 40 nóiméad nó níos mó ag an staid áirithe seo agus tá ullmhúchán agus prapáil agus traenáil go leor déanta. Beidh siad tuirseach déanaim amach sula mbeidh an chéad sliotar caite isteach agus Luimneach tá siad amuigh le 10 nóiméad nó mar sin agus cluiche an-thábhachtach don dá thaobh bí cinnte. Réiteoir, tá sé siúd amuigh anseo i lár páirce chomh maith, sin é fear Chontae an Chláir, an Geata Bán, sin é Eoin O'Leary. Agus ní fada anois nach mbeidh tús curtha leis an gcluiche. Ag féachaint ar na cluichí go dtí seo, bhuel ó thaobh Chorcaí de, an chéad chluiche thaisleadar go dtí Dún Garbhán agus bhí bua 3 chúilín acu ar Phort Láirge fé bháisteach thar a bheith trom thíos i nDún Garbhán agus ansan an tarna cluiche a bhí acu i Staid Semple, cailliúint 7 gcúilín i gcoinne na dTiobradach agus ansan an tseachtain seo caite ana-thaispeántas go háirithe sa tarna leath i gcoinne an Chláir anso agus bua 10 gcúilín acu, 1-22 i gcoinne 1-12. Luimneach, bhuel, tar éis tús nach raibh iontach i gcoinne Phort Láirge i bPáirc na nGael, tháinigíodar thar n-ais agus an-thaispeántas i gcoinne na gCláirínigh i bPáirc Uí Chíosóg in Inis agus bua sé chúilín go deimhin 1-5 an tráthnóna sin ag Shane Waters agus ansan ar an dtaobh eile an cluiche deireanach an tseachtain seo caite, chailleadar i gcoinne Thiobraid Árann thíos i bPáirc na nGael, 2-13. 0, 16, cluiche a bhí teann go maith d'fhormhór an chluiche ach na Tiobradaigh ag teacht amach ag a barra ag deireadh na himeartha. Ciallaíonn sé sin, ag féachaint ar an mórphictiúr anseo tráthnóna, go bhfuil Tiobraid Árann ar sé phointe agus iad slán sábháilte tríd go dtí Craobh Mionúir na Mumhan. Corcaigh ar cheithre phointe, Luimneach agus Port Láirge agus an Clár ar dhá phointe. Más ea, cluichí tábhachtacha tráthnóna. Babhta cinniúnach anseo i bPáirc Uí Rinn tráthnóna, Corcaigh agus Luimneach agus áit i gcluiche ceannais na Mumhan ar fáil anseo tráthnóna. Dar ndóigh, siad Corcaigh na seaimpíní reatha, thugadar leo an lá i gcoinne Phort Láirge anuraidh i Staid Semple sa chluiche ceannais ach é sin ráite chuadar ar aghaidh agus theip orthu i gcluiche leathcheannais na hÉireann i gcoinne an Chláir. Níl ach beirt istigh ón tús tráthnóna a bhí ag tosnú ansan, sin é Eoin Considine atá mar chaptaen agus Callum Coffey ós na Piarsaigh. Agus, bhuel, tá taithí ag an mbeirt sin go cinnte. Fear ón nGeata Bán i gContae an Chláir atá i bhfeighil na feadóige anseo tráthnóna agus cím go bhfuil an réiteoir ag labhairt leis an mbeirt cúl báire ansan. Spéisiúil go maith. Más ea tá treoir tugtha dos na cúl báirí, beidh sé spéisiúil féachaint más féidir focal a fháil níos déanaí céard a bhí le rá leis an mbeirt acu. Ach beirt an-chumasach, Sam Collins do Luimneach, Marley Walsh do Chorcaigh. Agus ag faire amach ansan tá an réiteoir nach mór ullamh ag fanacht go dtí go mbeidh cúl báire Luimnigh istigh ins an cúl agus ansan an sliotar le caitheamh isteach anso i mbabhta 5. Corcaigh agus Luimneach anso i bPáirc Uí Rinn agus céad seilbh anso ag Corcaigh. Tá siad ag imirt, bhuel, bhí mé díreach chun a rá i gcoinne na gaoithe. Tá an ghaoth sin saghas imithe, bhí sé ag séideadh isteach de thaobh na láimhe deise ón tús ach laghdaithe go cinnte le cúpla nóiméad anuas agus tá sé sin caite go mídhleathach ag Eoin Hennessy. atá ráite ansan ag an réiteoir agus buille saor más ea ag Bobby Power le teacht do Chorcaigh agus deis ar a gcéad scór anso tráthnóna. Taispeántas maith ag fear Bhaile an Chollaigh an tseachtain seo caite. Fuair sé 8 gcúilín ar fad, 4 ceann ag teacht ós na buillí saora. Bhí an cúram sin leagtha ar Lashley tríd an chluiche go deimhin. Agus, bhuel, dhein sé go maith nuair a thosnaigh sé i mbun an chúraim, an ceann seo treoraithe isteach dtí an cúl agus tá na maoir sásta, más ea, laistigh den chéad nóimint, cuntas Chorcaí oscailte ansan agus an chéad scór ag Bobby Power. Ard a théann sin ag an deireadh, briseadh Corcaigh arís. Buntáiste baile, bhí an chéad dá chluiche as baile ag Corcaigh. Seo sa mbaile anois acu. Anois ag iarraidh dul chun cinn a dhéanamh. Obair mhaith déanta ansan ag Shane Waters. Sin é an captaen ansan ós na Piarsaigh ach cur isteach air siúd agus sin ráite le mídhleathach ag an réiteoir. Agus ciallaíonn sé sin go mbeidh buille saor más ea le teacht agus sé Waters féin a thógfaidh ós na Piarsaigh dosaen cúilín ar fad ós na buillí saora an tseachtain seo caite i gcoinne Thiobraid Árann agus go deimhin bhí sé ag cleachtadh roimh an gcluiche isteach sa chúl seo. Más ea, beidh comharthaí sóirt an bhuille, nó ba cheart go mbeadh sé aige. Agus, bhuel, slua beag go maith, caithfidh mé a rá, i mbliana na tinreamh, b'fhéidir níos ísle ná mar a bhí le blianta beaga anuas. Waters do Luimneach. Ceann seo ardaithe go maith, ag taisteal agus thar an spota dearg istigh ansan. Más ea, sin cothrom den chéad bhabhta ansan tráthnóna. An-bhuille ansan ag Shane Waters. Agus tá mé cinnte go mbeidh an bheirt sin Billy Power agus Shane Waters lárnach don dá thaobh ansan. Poc amach sin imithe ar strae ag Corcaigh. Seo chugainn anois Luimneach agus Diarmuid Crowe. Fear Dhún Bleisce. Isteach dtí an lántosaí Danny O'Grady. Chéad deis aige siúd istigh ón tús. Sonc maith faighte ansan ag an gcosantóir Nathan Coffey. Fear mór láidir is ea an lántosaí. An sliotar imithe siar ansan agus deis ag Luimneach. Cabhair ag teastáil ach ag an deireadh coimeádaithe beagáinín rófhada. Agus an buille saor amach le teacht ag Corcaigh agus Marley Walsh. Cúl báire ag déanamh a shlí amach cheana féin. Anois fear na hEochaille le lánnirt, bhuel, ní ceann rófhada agus tá sé sin imithe ar strae agus bronntanas seilbhe é sin anois ag Luimneach. Le Xavier Nelligan. In aiste Jack Roche ón gCarraig Dubh. Scaoilte isteach ag Diarmuid Crowe ag an deireadh agus tá sé sin tiomáinte thar an trasnán. Paiste deas imeartha ansan ag Luimneach ag dul ó dhuine go duine agus ag an deireadh Crowe leis an scór sin. Luimneach gafa chun tosaigh anseo. Poc amach agus fad na páirce go dtí an taobh thall ansan ag Marley Walsh. Luimneach ag iarraidh é sin a smachtú. Tá Xavier Nelligan agus Jack Roche ag taispeáint go maith ón tús dóibh tráthnóna. Ag luí ar a chéile agus ag mullach a chéile thall ansan. Ach Luimneach ábalta sin a chur ar aghaidh ar chuma éigint. Pas sin gan a bheith iontach agus ag Corcaigh a bheidh. Brú ansan. Smachtaithe go deas istigh sa lár ansan ag Stephen McHugh. Dá thaobh chun seilbhe. Réiteoir ar an toirt ansan agus ráite fear chontae an Chláir Eoin Ó Laoire go mbeidh an buille saor le teacht ag Luimneach agus Shane Waters cheana féin ag dul trasna chun an ceann san a thógaint. Bhí leoithne na gaoithe ag séideadh isteach taobh Luimneach ón tús ach tá sé laghdaithe mar a deirimse ná mar a bhí b'fhéidir leathuair a chloig ó shin nó b'fhéidir 10 nóiméad ó shin fiú. Seo an tarna seans ag Shane Waters. Ceann san ar an líne 5 mhéadar agus 60. Leoithne an-bheag gaoithe ag taobhú leis. Ardaithe go maith. Seolta go maith. Bhuel, tá sé sin ar a chlé agus ar a fóirín. Más ea an chéad deis caillte ansan tráthnóna ag Luimneach. Fanann an scór mar a bhí. Luimneach cúilín chun cinn anso. Walsh go dtí an taobh thall arís. Luimneach ag buachaint catha ar an dtaobh sin den pháirc go cinnte. Oibrithe tríd agus rás anois. Eamon O'Sullivan chun tosaigh mar chomhluadar Finn Cahill ó Mhainistir na Corann. Cahill ag déanamh go maith. Anois an tacaíocht ag teacht ón dá thaobh agus clibirt ag eascairt anseo. Corcaigh ag teacht amach leis an sliotar. Amach chomh fada le Dave Nolan. Beirt sna sála ansan air. Ag iarraidh an sliotar a ghoid thar n-ais agus tá sé sin déanta go snasta ag Luimneach. Seo chugainn anois Darragh Long. Istigh ón tús ag lorg scór agus dul roimh cor camán ansan ach ag an deireadh isteach dtí lámh an chúl báire. Agus Marley Walsh ábalta sin a ghlanadh arís do Chorcaigh. An dá thaobh fós ag socrú isteach. Poc sleasa ag Luimneach agus é sin thar an líne ag an deireadh. Ceann san a bheith tógtha thíos. Teacht trasna chun é thógaint ná Xavier Nelligan. Chuir Kyle Mocheallóg. Agus, bhuel, tá an dromchla ar fheabhas anseo tráthnóna i bPáirc Uí Rinn. Bhí mé ansan an tseachtain seo caite, bhí sé go maith, ach feabhsaithe arís agus fás maith an t-am seo den bhliain go cinnte. Buille maith ansan ag Nelligan. An cosantóir agus an lánchúlaí Finn Cahill chun tosaigh ansan. Bhfuil calaois? Tá. Lámh ar a dhroim ansan agus an buille saor le teacht ag Corcaigh. Marley Walsh glaoite amach chun an ceann san a thógaint. Cúpla céim sa mbreis goidte ansan aige. Beidh sé ag iarraidh an ceann san a chur isteach dtí an áit contúirteach. Bhuel, ag tuirlingt beagáinín níos giorra. Sciorradh agus ag an deireadh, Sam Mitchell chun tosaigh ansan do Luimneach. Smachta go deas aige siúd. Is glanta, ní hé an glanadh is fearr ach Nelligan arís ag iarraidh breith ar an gceann san. Obair mhaith á dhéanamh aige siúd. Bhí tarraingt trasna ansan a deir an réiteoir. Is buille saor eile le teacht ag Luimneach agus Sam Collins, an cúl báire anois. Teacht aníos na páirce chun an ceann san a thógaint. An-ard is ea é, go cinnte. Agus buille maith ag an bhfear céanna, beidh sé ag iarraidh an ceann san a threorú an fhad is gur féidir leis. Ceann b'fhéidir iontach ar fad má fhaigheann siad seilbh, beidh sé sásta. Níl, ag Corcaigh arís. Cúilín idir na foirne ansan. Beirt ó Luimneach ansan. Lámh Cormac Murphy ní éiríonn agus arís clúdach maith ag Rowan Collins ó Áth Dara. Anois Eoin Hennessy, fear Thobar Phádraig, clubanna láidre iománaíochta Luimneach. Ag teastáil ansan. Idir dhá chomhairle agus tá triúr ó Chorcaigh ag an deireadh. Bobby Power ábalta sin a smachtú. Caillte. Clibirt arís ag eascairt anso. Camán curtha isteach ansan agus déanta go maith ag Eoin Hennessy. Siar a théann sé siúd dtí Jack Roche. Crot níos fearr go dtí seo ag Luimneach. Ag iarraidh é sin a smachtú thar n-ais tá Cathal Berry ó Fhánaithe na Bríde. Ní éiríonn leis an sliotar ag sciorradh amach ansan agus Corcaigh le seilbh arís. Ceann san iomarcach agus idir bheirt a bheidh. Tá beirt ó Luimneach ann ag an deireadh agus Sam Mitchell ábalta sin a smachtú. Ach a théann sé siúd dtí John O'Riordan. O'Riordan anois ag brú chun tosaigh. Seo chugainn Luimneach. Cúilín chun tosaigh. Ag dul ar ruathar anois Diarmuid Crowe. Scaoileann sé leis an gceann seo. Fuair sé cúilín maith níos luaithe. Dhá cheann as a chéile anois ag Diarmuid Crowe agus Luimneach gafa 3 in aghaidh 1 chun tosaigh. Chéad scór den chluiche sa chéad nóiméad ó Billy Power. Tá trí chúilín deireanach as a chéile aimsithe ag Luimneach anseo. Dhá cheann ag Crowe agus Shane Waters le buille saor. Corcaigh anois. Is iad sa tóir ar scór. Tá cosantóirí Luimnigh in uachtar, bí cinnte, istigh ansan ón tús. Glanta amach arís dtí Jack Roche. É féin agus Nelligan ag titim siar nuair is gá. Agus taispeántas maith acu siúd. Anois preabadh i bhfabhar Chorcaí. É a smachtú agus níos mó ag an deireadh, fad na talún. Bhí deis ag an deireadh ag an bhfear lár páirce sin é Stephen McHugh ó Bhaile Nua Seantrym. Féachann sé in airde ag tabhairt fé scór. Bhí sé fé bhrú an ceann san ag taisteal. Sár-iarracht ansan ag Stephen McHugh agus an bhearna is lú idir na foirne ansan. An-obair le déanamh ansan aige agus críoch den chéad scoth ag Stephen McHugh. hurláir thar n-ais dtí aon chúilín amháin anseo. Corcaigh arís ag iarraidh breith ar an gceann san. Réiteoir ag ligean do seo teacht ar aghaidh go nádúrtha arís. Corcaigh ag teacht amach le seilbh. Preabadh talún ag brú amach ina bhfabhar. Tadhg McCarthy. Cnocán na Biolraí. Ó, bhuel, fuair sé sonc ansan. Agus John O'Riordan atá ciontach. Tá sé sínte ansan. Agus, bhuel, bhraith sé sin go cinnte. Bhí seilbh buaite, bhí sé ag iarraidh an dummy a imirt ansan. Ach ag an deireadh, John O'Riordan, chuir sé isteach. Agus níl an réiteoir sásta leis sin. Ní raibh sé sin ceart. Agus an réiteoir ag míniú anois dé chúis go mbeidh cárta ag teacht. Tá McCarthy go meirgeach ag teacht thar n-ais ar na cosa. Cárta buí ansan taispeánta. Ach chun an ceart a thabhairt don réiteoir, mhínigh sé go maith don leaid óg O'Riordan dé chúis é sin agus eisean imithe isteach anois le cárta buí go dtí leabhar an réiteora. Lucht physio agus lucht leighis istigh chun a chinntiú go bhfuil Tadhg McCarthy ceart go leor. Tá. Agus buille saor ag an deireadh ag Bobby Power agus deis aige siúd más ea na foirne a chothromú anseo i bPáirc Uí Rinn. Is cosúil go gcaithfidh Tadhg McCarthy an pháirc a fhágaint ar feadh tamaillín. Tá sé craite go maith tar éis an buille áirithe sin a dh'fháil cinnte. Cork temporary substitution, number 23 Ryan Cagney replaces number 10 Tadhg McCarthy. Agus sé fear Ráth Alla, Ryan Cagney, atá ag teacht isteach ina áit ar feadh tamaillín ar aon nós. An buille saor ag Bobby Power, tá sé sin imithe ar dheis agus beidh díomá air sin, bhí moill bheag ansan an fhad is a bhí sé ag fanacht ach tá sé sin imithe ar strae ansan ag Corcaigh, Luimneach fós cúilín chun tosaigh. An réiteoir nach raibh sé chun ligint d'aon bhuille amach marbh ag na cúlbáirí mar d'fhan Sam Collins ansan go dtí go raibh beannacht an réiteora aige. Anois Luimneach ag teacht. Smacht arís ansan ag Stephen McHugh. Fuair sé cúilín maith ó chianaibh. Anois spás ag oscailt ag Bobby Power. Ceann san go contúirteach isteach dtí sna tosaithe. Seo an chéad deis ceart i ndáiríre ag an líne lán tosaigh ach tá cur isteach gan cheist ansan agus an calaois le dul i bhfabhar Chorcaí. Sam Ring a bhí brúite chun talún ag an deireadh agus Bobby Power ag teacht trasna na páirce chun an ceann san a thógaint. Arís an réiteoir ag míniú go beacht agus go cruinn ansan dé chúis an buille saor seo a bheidh bronnta ag Corcaigh. Anois deis ar chúilín an comhscóir. Fuair sé 8 gcúilín ar fad an tseachtain seo caite i gcoinne an Chláir. Tá an ceann seo laistigh den chuaille. Tarna ceann ansan tráthnóna ag Bobby Power agus ciallaíonn sé sin na foirne cothrom don tarna bhabhta i bPáirc Uí Rinn. Teacht agus é sin a fhreagairt. Maith ar an dtaobh thall, Eamon O'Sullivan, an ceann seo scaoilte isteach. Tarraingthe go bocht ar dheis. Sin an dhá ceann anois imithe ar fóraoil. An dá thaobh fós ag socrú isteach san imirt. Sna cluichí go dtí seo, bhuel, bhí bua maith céad lá ag Corcaigh i gcoinne Phort Láirge, cailliúint i gcoinne Thiobraid Árann ach sárthaispeántas an tseachtain seo caite anseo i gcoinne an Chláir agus 10 gcúilín eatarthu ag an deireadh. Is ar iarraidh an momentum sin a thógaint isteach dtí cluiche níl sé chun go fóill. Tá Luimneach chun a ceart a thabhairt dóibh ag troid agus ag imirt go maith. Anois, b'fhéidir go bhfuil deis ag Corcaigh. Power arís. Lámh in airde ansan ag an réiteoir. Isteach an-ard ansan ag fear Luimnigh agus beidh an deis agus an buille saor más ea le teacht ag Bobby Power. Dar ndóigh, an dá thaobh ag a barr ag dul dtí Craobh na Mumhan, tá Tiobraid Árann slán sábháilte tríd, ach na foirne sa tríú agus an ceathrú háit ag dul ar aghaidh dtí Craobh na hÉireann chomh maith. Sin tábhachtach. Iarracht ansan arís ag Bobby Power cruinn. 3 chúilín ar fad aige siúd ar fad ag teacht os na buillí saora, ach sin 3 chúilín as a chéile anois ag Corcaigh agus beidh siad sásta a bheith gafa chun tosaigh don gcéad uair anseo. Céad nóiméad. Sin a smachtú tá Shane Waters, an captaen, ciúin go maith go dtí seo. Arís deir an réiteoir agus Jack Roche anois. Teacht tríd an lár le deicheanna agus le luas agus an pas dtí Ryan Foley. Seans ag Foley, bhuel sin comhimirt i bhfad níos fearr ansan ag Luimneach. Conor Ryan chéad uair ag cruthú an deis sin agus an pas déanach amach dtí Ryan Foley. Fear Thobar Phádraig ag críochnú cothrom don tríú bhabhta. Deacair na foirne seo a scarúint óna chéile. Fada arís leis an bpoc amach ag Marley Walsh. Anois deis ag Corcaigh. Callum Coffey, chéad seans aige siúd ach lag-iarracht agus beidh an cúl báire Sam Collins ábalta sin a smachtú agus a ghlanadh. Foley. Scaoileadh fé, fuair sé cúilín níos luaithe. Tá an tarna cúilín anois aige. Luimneach gafa cúilín chun tosaigh, ard-iarracht arís ag Foley. Dá cheann maith as a chéile. Anois an cluiche ag oscailt beagáinín. An-chuid dar ndóigh ag brath ar thoradh an tráthnóna seo. Tríd arís Luimneach sa tóir ar scór eile. Lántosaí ag troid ansan Danny O'Grady. Chéad deis aige siúd tosnú do Luimneach tráthnóna. Féin agus Darragh Long taobh leis. Mórán tacaíocht ansan ag Corcaigh agus Luimneach ag tarraingt trasna ag an deireadh. Deis eile ag Shane Waters. Tadhg McCarthy resumes his place on the Cork Is maith sin tá Tadhg McCarthy thar n-ais ar an bpáirc arís, cóir leighis curtha air siúd agus filleann sé do Chorcaigh. Leis an captaen ós na Piarsaigh. Cúilín amháin go dtí seo ó bhuille saor. Tá an ceann san treoraithe isteach agus cruinneas go leor ansan aige. Scór maith ag Luimneach. Péire anois eatarthu. Sin imithe ar strae glan ansan ag Corcaigh. Ryan Foley deis ar chúilín uimhir 3 agus tá sé aige ach arís botún ansan ag Corcaigh leis an mbuille amach ansan. Bronntanas é sin agus, bhuel, Foley, deacrachtaí ag Corcaigh é a smachtú go dtí seo. An-chionraic aige siúd agus an bhearna is mó anois idir na foirne, 3 chúilín. Sin 4 chúilín meara as a chéile ansan ag Luimneach. Leath slí tríd an chéad leath anseo. Poc sleasa ag Corcaigh. Go dtí seo, cosantóirí Luimnigh go cinnte in uachtar. Ní mar a bhí an tseachtain seo caite agus bhí tosaithe Chorcaí ar fheabhas. Go dtí seo, an fód seasta go maith ag na cuairteoirí. Anois Corcaigh. Rogha de thriúr istigh sa lár. Duine is fearr b'fhéidir ná Bobby Power. Tugann sé thar n-ais amach dtí'n cliathán arís áit atá Tadhg Murphy. Fuair sé buille maith ó chianaibh. Ag tabhairt fé scór ach an ceann san ag casadh ábhairín ar dheis agus ar fóraoil. Níl ann ach an tarna ceann atá imithe ar strae ag Corcaigh. 18 nóiméad beagnach caite. 3 cúilín idir na foirne anseo. Luimneach in uachtar. Dar ndóigh tá Corcaigh cinntithe go dtiocfaidh siad amach as comórtas na Mumhan. Ach beidh bua nó ar a laghad comhscór ag teastáil chun áit a chinntiú ins an cluiche ceannais. An réiteoir sásta, beannacht tugtha don bhuille amach agus ceann gar dtí William Ryan. Seo dtí Conor Ryan. Ceann ar strae agus éasca ag Corcaigh teacht arís. Clúdaigh an páirc ansan ag Bobby Power. Imithe thar an líne. Sleasa le teacht ag Luimneach anseo. Tá deis ar bith ag ceachtar de na foirne ar cúl go dtí seo. Níos fúinn anois, Xavier Nelligan ó Chill Mocheallóg chun an ceann san a thógaint. 5 craobh agus 30 na Mumhan atá buaite ag Corcaigh. Ó thaobh Luimnigh de, níl ach 7, 9 gceann ar fad acu go deimhin. Chailleadar 2 craobh agus 20 sa mbliain sin, ceann deireanach 2020. Dar ndóigh siad Corcaigh na seaimpíní reatha. Bhuadar ar Phort Láirge ag an deireadh i Staid Semple anuraidh. Ceann san tríd chomh fada le Danny O'Grady. Obair le déanamh aige. B'fhéidir go bhfuil tacaíocht agus tá go deimhin ag Luimneach. Réiteoir ag scaoileadh leis an imirt. Ceann san tiomáinte isteach ag an deireadh ar dheis arís. Agus sin 3 cinn d'iarrachtaí ar fóraoil ag Luimneach ins an chéad leath. Cluiche nach bhfuil iomlán ina beathaidh go dtí seo. Ach am fós do bainisteoir Luimnigh thall ansan, sin é Diarmuid Mullins. Smachtaithe go deas arís ansan ag Darragh Long. Tá fadhbanna ag Corcaigh leis na pocanna amach an ceann san ag Long agus pionós is ea é sin don mbotún ag Corcaigh. Chéad scór ag an bhfear istigh sa chúinne. Sin 5 chúilín as a chéile anois ag Luimneach agus tréimhse forlámhais go cinnte ag na cuairteoirí anseo. Tarraingt scaoilte trasna ansan agus buille saor le teacht ag Luimneach. 4 chúilín idir na foirne anseo. Ardphíosa imeartha arís ansan ag Luimneach. Agus sé Sam Collins atá ag teacht amach na ceann san a thógaint. 20 nóiméad glan caite anseo. Collins ag iarraidh ar na tosaithe dul níos cóngaraí don chúl. Ag an deireadh. Tosaithe, b'fhéidir go mbeidh deis ag an deireadh ag Jack Batterbury. Corcaigh diaidh ar ndiaidh ag teacht amach le seilbh, caillte. Dian ar an dá thaobh an cluiche seo a bhuachaint. Go leor ó Chorcaigh ansan agus ag an deireadh an lánchúlaí ábalta teacht trasna agus é sin a ghlanadh. 8 in aghaidh 4. Arís, caillte, neart go cinnte ag Luimneach. Conor Ryan ag teacht tríd anso. Ceann gar, go cliste aige siúd. Obair le déanamh áfach ansan ag Diarmuid Crowe. Crowe ag gearradh tríd an pas isteach chomh fada le Eamon O'Sullivan. O'Sullivan fós ag dul seans anso! Bhuel, cosaint an-mhaith ag an deireadh ag Corcaigh ach níl an chontúirt glanta. Leathsheans ansan b'fhéidir ag Luimneach ar chúl. Níl an chontúirt glanta ná é. Danny O'Grady anois le seilbh. An ceann san curtha isteach ag O'Grady agus tá an cúilín ag Luimneach. Díograis san imirt ansan. An dealramh ar an scéal go raibh an seans imithe ach chun an ceart a thabhairt do Danny O'Grady, lean sé leis agus an ceann san tiomáinte thar an trasnán. 5 chúilín anois idir an foirne. Beidh Luimneach breá sásta leis an taispeántas céad leatha go dtí seo. Ardphíosa imeartha ansan ag Luimneach. Agus arís iad ag troid i bhfad níos fearr. Sé chúilín as a chéile ag na cuairteoirí. Corcaigh i dtrioblóid. Níl an méid céanna á fáilt os na tosaithe in aon chor is a bhí an tseachtain seo caite. Níl aon seilbh ag dul isteach do Callum Coffey nó Murphy nó Sam Ring. Beidh seilbh ansan feicthe ag an réiteoir agus i bhfabhar Luimnigh a bheidh. Dar ndóigh, beidh an cluiche ceannais ar siúl an tseachtain seo chugainn. Dé hAoine seo chugainn, más ea, ní bheidh am rómhór ag pé fhoireann a bheidh ann. Tá's ag na Tiobradaigh go bhfuil siad ann. Tá deiseanna fós ag Corcaigh, Luimneach agus Port Láirge a bheidh ann. An t-aon rud atá cinnte ná nach mbeidh an Clár ann, ach tá seans beag fós acu dul ar aghaidh san tríú nó an ceathrú áit ag brath ar na torthaí anseo tráthnóna. Shane Waters. 2 bhuille saor go dtí seo aige. Ceann seo tiomáinte isteach áfach ach ar clé agus ar fóraoil. 4 cinn de seans anois caillte. Arís Luimneach ag déanamh go maith ó na pocanna amach ag Corcaigh. An leath-thosaigh sin go dtí seo Corcaigh gan ag déanamh aon dul chun cinn mórán. B'fhéidir go mbeidh seans anois. Ansan ag sciúradh trasna arís. Cinnte brú ag teacht isteach ansan ó Luimneach. Ard-obair déanta ansan ag John O'Riordan. An chomhimirt agus an chomhthuiscint i bhfad níos fearr go dtí seo ag Luimneach. Bhuel tá fear Chorcaí istigh ansan ba cheart go mbeadh sé aige. Bhuel níl. Tá fear sa mbreis acu más féidir. Cinntiú ansan. Sin díograis ó imirt Luimnigh ansan ach an pas déanach imithe ar strae agus deis ag Finn Cahill é sin a ghlanadh. Siar a théann sé siúd. Luimneach ag troid níos fearr. Glanta ag Corcaigh. Lán in airde ach tá clúdach agus cosaint an-mhaith ansan arís ag Conor Ryan. Teacht amach arís, fear mór téagartha láidir is ea é. Glanta thíos fúinn, ag dul in airde atá Ryan Foley. 3 chúilín maith ansan go dtí seo ag Foley ach déanta go snasta ansan ag Dave Nolan. Nolan ag teacht amach anois. Corcaigh ag iarraidh cúpla scór a fháil roimh leath am. Cathal Barry fé bhrú ansan, beirt ó Luimneach ag troid, ag iarraidh an sliotar a dh'fháilt thar n-ais. Réiteoir brúite an imirt teacht ar aghaidh, sár-imirt ansan arís ag Luimneach. Ryan Foley. Obair chun tosaigh, obair le déanamh ag Eamon O'Sullivan. Cosantóir anso do Chorcaigh Nathan Coffey ós na Piarsaigh é féin agus a leathchúpla Callum i measc na dtosaithe. Glanta, ní glanadh iontach, díreach isteach dtí lámha Xavier Nelligan. Seans ansan ag Luimneach, an ceann san tiomáinte agus ag an deireadh díreach laistigh den chuaille. Scór maith ansan agus athrú anois á dhéanamh ag Corcaigh, uimhir a 23 ag teacht isteach agus is dóigh liom gurb é Tadhg Murphy atá ag fágaint na páirce ansan, sea go deimhin, sé Ryan Cagney atá ag teacht isteach, Murphy ag fágaint na páirce agus tuigeann Corcaigh, tá siad i gcruachás anso, sé chúilín idir na foirne agus 5 nóiméad fágtha sa chéad leath. 7 gcúilín anois as a chéile atá aimsithe ag Luimneach anso. Níl scór ag Corcaigh le 10 nóiméad. Agus níl an chuma ar an scéal go bhfuil siad chun ceann a dh'fháilt go ró-luath. Bhí an réiteoir ag dul isteach ansan is dóigh liom gur bheir sé air, bhuel, coimeádaithe rófhada. Curtha ansan agus anois deis ag Corcaigh. Marley Walsh. Chun an buille saor seo a thógaint, rud éigint ag teastáil go dóite ó Chorcaigh ag an staid seo. Ana-chéad leath go dtí seo ag na cuairteoirí. Cuma saghas tuirseach nó traochta ar Chorcaigh. Bhí mé á rá go rabhadar amuigh ó b'fhéidir 20 tar éis a sé. Rinneadar 40 nóiméad gan stad ag ullmhú agus ag prepáil agus ag taobhú don chluiche agus go dtí seo níl an aclaíocht le feiscint ina gcuid imeartha. Deis anois. Seo seans níos fearr. An ceann seo treoraithe tríd ag Cormac Murphy ó Bhaile Nóra agus theastaigh sin ó Chorcaigh. Díreach chun tosnú an taoide a chasadh thar n-ais ina bhfabhar. Píosa maith imeartha curtha isteach dtí Cormac Murphy agus crainn aige siúd ag an deireadh. Chéad scór le dosaen nóiméad ag Corcaigh. Luimnigh sínte ansan, tá fear Chorcaí a mbeadh air agus in airde air agus ráite ag an réiteoir ansan, fear Chontae an Chláir Eoin O'Leary, go mbeidh an buille saor le teacht ag Luimneach agus Waters teacht trasna gan deitheanas rómhór air ansan a thógaint. Bhuel, go dtí seo, tá 2 chúilín aimsithe aige. Cúpla ceann caillte. Seo an spota chéanna is a fuair sé an chéad ceann. Tost anseo i bPáirc Uí Rinn. Babhta 5 de Chraobh na Mionúr. Babhta cinniúnach scaoilte isteach ansan ag Waters ach tarraingthe, ceapaim, ar clé. Níl! Díreach laistigh den chuaille. Bhí brú air leis an gceann san. Tríú cúilín anois ag Shane Waters, an captaen, agus an farasbarr sínte go dtí sé chúilín arís ag Luimneach. Smacht go hálainn ansan ón bpoc amach ag Liam O'Regan, fear Chumann Barra Naofa, ach arís an tuiscint gan a bheith chomh maith i measc na dtosaithe ag Corcaigh is a bhí an tseachtain seo caite. B'fhéidir go bhfuil deis anois ag Callum Coffey. Scaoilte tríd aige siúd agus sin níos fearr ó Chorcaigh. Bhí sé gabhálta sin don chluiche ar fad an tseachtain seo caite. Anois tá sé dúisithe. An chéad scór ag an bhfear ós na Piarsaigh. Agus diaidh ar ndiaidh Corcaigh ag teacht thar n-ais ansan. Arís an fear sin Conor Ryan ag tiomáint an-chuid isteach. Cinnte chomh héasca is atá sé ag Luimneach seilbh a bhuachaint. Darragh Long, cúilín níos luaithe, fé bhrú. Come on, cur isteach go snasta ag Corcaigh ansan. Níl an liathróid glanta ag na reibiliúnaithe go fóill. B'fhéidir go mbeidh an tarna deis. Cinnte an t-ocras atá ar Luimneach ansan. Fíochmhar an sliotar ag fháilt thar n-ais. Cá atá sé go deireadh? O'Grady, siar a théann sé siúd. Bhuel, tá na cosa caillte ag Eamon O'Sullivan agus tá sé sin tarraingthe beagán ar dheis. 5 chéim ar fóraoil anois ag Luimneach. Fé bhun 2 nóiméad atá fágtha. Corcaigh ag lorg scór nó dhó eile más féidir roimh an leath-am. Bhuel, sárghabháil thall ansan. Caillte ag an deireadh. Luimneach arís chomh láidir i measc na gcosantóirí. Seo chugainn anois Diarmuid Crowe. An taobh so. Camán curtha in airde ach ní éiríonn leis an gCorcaíoch. Smachtaithe go deas ag O'Sullivan. Thit sé nuair a fuair sé deis deireanach ach tá sé sin i bhfad níos fearr ansan ag O'Sullivan. Fear Áth Dara ar chlár na scór agus na tosaithe ar fad anois seachas Crowe ar chlár na scór ag Luimneach. Ard-iarracht ansan ag O'Sullivan. bhfuil scóranna arís? Tá tríd an lámh in airde ag an réiteoir. Buntáiste tugtha anso do Chorcaigh. B'fhéidir go bhfuil oscailtí agus deis ar chúl. An buntáiste fós á tabhairt. Glaoite thar n-ais ag an deireadh agus is dóigh liom go bhfuil an buntáiste fós á tabhairt. Sea, tá go deimhin. Beidh an buille saor isteach le teacht ag Corcaigh. Leathsheans ansan ag Ryan Cagney a tháinig isteach. Ag an deireadh, ceart ag an réiteoir nár tháinig aon toradh fiúntach as sin ag Corcaigh agus deis más ea ag Bobby Power. 3 cúilín go dtí seo os na buillí saora. Londubh san tagtha isteach thíos fúinne ag faire ar an iomáint. Seo chugainn buille saor ag Bobby Power. Tá an ceann san aige. 4 cinn anois aige siúd. Am breise sa chéad leath ar a laghad 2 nóiméad. 2 nóiméad a bheidh le cur leis an 30. At least two minutes. Tá sé. Am fós ag Corcaigh cúpla scór a aimsiú. An mbeidh an fheadóg leath ama séidte? Tá an lámh in airde ag an réiteoir arís. Camán mórthimpeall arís ar Sam Ring agus beidh deis eile éasca go maith dhearfa ag Bobby Power agus deis an farasbarr sin a laghdú arís. Power ag dul trasna cheana féin. 4 ceann go dtí seo aige, iad go léir os na buillí saora. Ceann seo ar líne 5 mhéadar agus 40 agus ba cheart go mbeadh sé seo go maith laistigh dá chuid cumais. 2 nóiméad a bhí fógartha anseo. Scaoilte isteach ag Power. Agus arís an maor ag dul don bhrat bán anseo. 5 ceann anois ag Bobby Power agus ag preab na súl an bhearna thar n-ais dtí 4 cúilín anseo. 2 ceann mear as a chéile ag Corcaigh. In airde sna fraitheacha, smachtaithe go hálainn ag Eoin Considine, an captaen, os na Sáirséalaigh ag teacht ar ruathar. Pas go cliste anois, Corcaigh ag feabhsú. Ní raibh sé seo le feiscint ón tús ach arís ins an cor cinniúnach sin, camán curtha isteach ag Luimneach agus deis ag Jack Roche é a ghlanadh. Fad na páirce, beirt ó Chorcaigh ábalta é sin a smachtú. Fágtha fé Jack Batterbury ag an deireadh. Bhuel, sárobair ansan ag Eamon O'Sullivan é sin a ghoid thar n-ais. Deis ag Luimneach fós. O'Sullivan. Uillinn an-ghéar, scaoilte isteach aige sin, béal ar scór an chluiche. Bhí obair le déanamh aige chun an ceann san a smachtú agus ag an deireadh, Darragh Long is dóigh liom, sea, Darragh Long le seilbh ansan, obair le déanamh aige ach sárchúilín ag Luimneach agus an farasbarr sínte amach dtí 5 chúilín arís, ardchúilín ag Luimneach. Tarna cúilín ag fear Phailís na Gréine. Leath nóiméad atá fágtha. Seo chugainn Luimneach, an cluiche ag feabhsú. 5 chúilín idir na foirne anseo. Iarraidh é a smachtú Eamon O'Sullivan. Thar n-ais arís agus John O'Riordan ag cabhrú. Anois ruathar á dhéanamh aige siúd. Camán ard. O'Riordan fós ag dul. Cabhair ag teastáil. Aon tacaíocht ag Luimneach agus ar an tarna deis an sliotar pioctha suas. Seo chugainn i gcónaí John O'Riordan. Deis ar chúilín. Ó, sárobair ansan ag Luimneach! Lean sé agus lean sé leis. Bhí an sliotar caillte, ní raibh tacaíocht ar dheis ná ar chlé ach ag an deireadh, ar an tarna iarracht, an sliotar smachtaithe aige agus thar an trasnán sin 2 chúilín mear ansan ag Luimneach. Agus sinn os cionn an dá nóiméad a bhí fógartha, rud a chiallaíonn anois go bhfuil an fheadóg leath ama séidte ansan ag an réiteoir, an cluiche ag feabhsú sa chúpla nóiméad déanach ach beidh Luimneach sásta go cinnte. Sé chúilín idir na foirne ag an mbriseadh ansan agus, bhuel, áit i gcluiche ceannais fós ann don dá thaobh. An scór leath ama anseo i bPáirc Uí Rinn i mBabhta 5 san iomáint mionúr. Siad na cuairteoirí Luimneach atá chun tosaigh. 14 cúilín ag Luimneach anseo. 8 gcúilín ag Corcaigh. Le Xavier Nelligan. In aiste Jack Roche ón gCarraig Dubh. Scaoilte isteach ag Diarmuid Crowe ag an deireadh agus tá sé sin tiomáinte. Cúilín chun tosaigh. Ag dul ar ruathar anois Diarmuid Crowe. Scaoileann sé leis an gceann seo. Fuair sé cúilín maith níos luaithe. 2 cheann as a chéile anois ag Diarmuid Crowe agus Luimneach le Stephen McHugh ó Bhaile Nua Seantraim. Féachann sé in airde ag tabhairt fé scór. Bhí sé fé bhrú an ceann san ag taisteal. Sáriarracht ansan ag Stephen McHugh. Teacht tríd an lár le deicheannas agus le luas agus an pas dtí Ryan Foley. Seans ag Foley. Bhuel sin comhimirt i bhfad níos fearr ansan ag Luimneach. Ryan Foley. Scaoileadh fé, fuair sé cúilín níos luaithe, tá an tarna cúilín anois aige. An contúirt glanta ná é. Danny O'Grady anois le seilbh, an ceann san curtha isteach ag O'Grady agus tá an cúilín ag Luimneach. Díograis san imirt ansan. Ní glanadh iontach, díreach isteach dtí lámha Xavier Nelligan. Seans ansan ag Luimneach, an ceann san tiomáinte agus ag an deireadh díreach laistigh den chuaille. Cliath le feiscint ina gcuid imeartha. Deis anois. Seo seans níos fearr. An ceann seo treoraithe tríd ag Cormac Murphy ó Bhaile Nóra. Éamonn O'Sullivan anois ina gcuid thar n-ais. Deis ag Luimneach fós. O'Sullivan, uillinn ana-ghéar, scaoilte isteach aige sin. B'fhéidir scór an chluiche. Bhí obair le déanamh aige chun an ceann san a smachtú. deireadh, chiallódh sé sin gur Tiobraid Árann agus Luimneach a bheadh le chéile i gcluiche ceannais na Mumhan Dé hAoine seo chugainn. Má sea, ana-chuid le brath ar an leathuair a chloig anseo agus ar an leathuair a chloig thíos i nDún Garbhán. Tús i bhfad níos fearr sa chluiche anseo ag Luimneach. Bhí tréimhse istigh sa lár go bhfuaireadar 7 gcúilín as a chéile. Throid Corcaigh thar n-ais beagán le Callum Coffey agus Bobby Power éifeachtach ó thaobh na buillí saora de ach ar an mór-iomlán níl Corcaigh leath chomh maith anseo tráthnóna is a bhíodar i gcoinnibh an Chláir ach é sin ráite níl ligthe dóibh a bheith chomh maith mar go bhfuil Luimneach ar fheabhas anseo. Sliotar caite isteach ag fear chontae an Chláir, sin é Eoin O'Leary. An chéad 10 nóiméad anois an-chinniúnach ar fad. Smacht go deas ag na cuairteoirí ag teacht tríd ansan Xavier Nelligan. Ansan gar don líne ag iarraidh é a choimeád laistigh tá Ryan Foley. 3 chúilín maith aige siúd sa chéad leath. Beidh an poc sleasa ag Corcaigh agus le deicheanna ag dul trasna Cathal Barry chun an ceann san a thógaint. Buille maith ansan ag Barry. Agus na tuilshoilse go fóill, níl siad ag teastáil. Tráthnóna réasúnta deas anseo ag tús na Bealtaine i gcathair Chorcaí. Ag iarraidh é sin a smachtú thar n-ais Ryan Foley. Fear Thobar Phádraig scaoilte isteach aige siúd fé bhrú. Ceann contúirteach ag tuirlingt ar Danny O'Grady istigh in airde fhéin. Beagán de ghaineamh istigh ansan ach ag an deireadh clúdach maith ag Jack Batterbury agus an cosantóir ábalta dul thar n-ais dtí Marley Walsh. Cúl báire na hEochla le glanadh nach raibh iontach obair le déanamh ansan ag Corcaigh. Smachtaithe go deas ansan ag an deireadh ag an bhfear a tháinig isteach leathshlí tríd an chéad leath, Ryan Cagney. Tríd ansan. Deis anois b'fhéidir ag Cormac Murphy. Corcaigh ag oscailt suas beagáinín anois. Teastaíonn sé. Sé chúilín chun deiridh. Íseal isteach sa lár. Seo níos fearr. Seans anois ag Callum Coffey. Gan aon deis ag ceachtar de na foirne ceart ar chúl go dtí seo. An ceann seo stadaithe ag an deireadh. Ach buille saor isteach le teacht ag Corcaigh. Tógfaidh siad é sin. Deis scórála ag tús an dara leath anseo. Anois Bobby Power teacht aníos chun an ceann san a thógaint. 5 chúilín ós na buillí saora sa chéad leath aige. George ag labhairt ansan le fear Luimnigh ach sásta buille saor a bhronnadh. Agus an chéad deis ar scór ag Corcaigh ins an tarna leath anseo. Gan stró ar bith thar an trasnán ansan Bobby Power. Anois 5 chúilín, ní dada sin i ndáiríre i gcluiche iománaíochta ach tuigeann Corcaigh go maith go gcaithfidh siad feabhas a chur ar a gcuid imeartha ná mar a bhí i gcomhair formhór an chéad leath anseo. Poc amach anois ag Sam Collins. Fad go leor leis an gceann san. Camán caillte ansan ag fear Luimnigh ach siad na Corcaígh atá ag teacht arís. Spás cruthaithe ag Liam O'Regan. Anois an modh díreach ag Corcaigh. Tá spás chomh maith istigh ag an lántosaí. Smachtaithe go hálainn ansan ag Sam Ring. An chéad deis céard? Iarracht ar chúl. Camán curtha leis ag an deireadh an cúl báire. Ní raibh gá, b'fhéidir, ag Sam Collins. Níor thuig sé sin go raibh sé chun dul beagáinín ar clé agus ar fóraoil. Seans maith ansan ag Ring. Beidh buille 5 mhéadar agus 60 le teacht ag Corcaigh agus braitheann tú cheana féin go bhfuil beagán níos mó ocrais orthu ins an tarna leath. Tá mé cinnte go raibh cúpla focal láidir ag Dónal Mulcahy, an bainisteoir, leo. Dar ndóigh, seo an chéad bhliain dó i gceannas ar na mionúirí. Bhí sé i gceannas ar an bhfoireann faoi 15 agus 16 le blianta beaga anuas ach mar atá nós fir Chorcaí, leanann siad ar aghaidh agus a chéad deis i gceannas i mbliana. Seo chugainn iarracht eile ag Bobby Power agus tá an cruinneas go deimhin ansan aige. An seachtú cúilín ansan Bobby Power agus ag breathnú súil leas arís ach 4 chúilín. Tús níos fearr sa dara leath cinnte ag Corcaigh. Luimneach anois tré Hennessy. Lámh láidir ag an réiteoir, buntáiste á tabhairt. Seans i gcónaí ansan ag Hennessy an ceann seo scaoilte isteach. Sár-iarracht ansan ag fear Thobar Phádraig. Agus, bhuel, theastaigh sé sin ó Luimneach díreach chun iad a shocrú ag tús an dara leath anseo. Ard-iarracht ag Hennessy. Ag tabhairt cead aon phoc amach mar is an clé smacht go deas ansan ag Ryan Cagney. Tá triúr ó Luimneach in aice leis tá spás lasmuigh ag Liam O'Regan. Tá caillte. Tá buille sa cheann faighte ansan ag Shane Waters, captaen Luimnigh. Sé Liam O'Regan atá ciontach ach b'fhéidir de chiotraí níos mó ná aon rud eile. Réiteoir ansan ón Geata Bán i gContae an Chláir Eoin O'Leary ag teacht trasna chun labhairt leis an maor atá thíos ar an dtaobh líne agus, bhuel, buille sa cheann atá faighte ansan ag Waters. Lucht leighis ag teacht isteach chun cabhrú agus, bhuel, tá. sé creata go maith tar éis an sonchlár san a phiocadh suas ansan. Réiteoir arís ag labhairt leis an maor. Címid arís an eachtra. An scaoilte ansan. Buille saor go maith ag Luimneach. Deis dóibh ar aon anáil a tharraingt ansan. Bainisteoir Luimnigh ansan, sin é Diarmuid Mullins. Fear Chontae Laoise, dar ndóigh, is ea é. D'imir sé peil dóibh. Tháinig sé céadóir mar bhainisteoir mhionúirí Luimnigh in 2019, 2020. So lean sé ar aghaidh den fhoireann fé 20 ach thar n-ais agus ceapadh é déanach anuraidh agus seo an tarna deis más ea i gceannas ar fhoireann mhionúir Luimnigh. Buille saor ag an bhfear atá craite, Waters. N'fheadar cé dúirt an cliste é sin. Waters do Luimneach. Tuirlingt contúirteach istigh ach tá an clúdach go maith ansan arís ag Jack Batterbury ó Chaisleán Bhaile an Róistigh ag déanamh go maith. Amach chomh fada anois le Bobby Power. Ansan ag sciorradh de chos ar Luimnigh agus an poc sleasa ag Corcaigh ag dul trasna Cathal Barry arís. 5 cúilín idir na foirne anseo. Bheag anseo agus tá athrú agus ionadaí le teacht isteach ar fhoireann Luimnigh. Uimhir 22 ag teacht isteach dóibh. Cork substitution number 22 Conor Ronayne replaces number 10 Tadhg McCarthy and for Limerick number 20 Rian Horgan replaces number 15 Darragh Long. Rian Horgan wearing number 20. Athrú déanta sa cheann ag Luimneach agus uimhir 20 Rian Horgan ag teacht isteach in ionad Darragh Long. Tá sé cluiche go dtí seo agus an t-athrú ansan ag Corcaigh, uimhir 22 Conor Rynane ag teacht isteach agus ag fágáil na páirce ansan. Tá Tadhg McCarthy ansan. Más ea, athrú déanta ansan ag an dá thaobh agus an clog á rá go bhfuil 7 nóiméad beagnach caite ins an tarna leath. Luimneach chun tosaigh den cheann seo. Camán ard ansan arís, ligthe ag an réiteoir don imirt dul ar aghaidh. Tá buntáiste ag Corcaigh anois. Cliste curtha isteach ansan. Ardobair ansan ag Eamon O'Sullivan. Chomh luath tá Cagney. O'Sullivan ag scaoileadh féin. Ceann san le tuirlingt istigh. An lámh in airde ach ag an deireadh smachtaíonn an fear atá díreach tar éis teacht isteach ansan. Ryan Horgan ag céim áirithe san agus deis ag an deireadh ag Corcaigh an ceann seo fad na talún. Rás anois. Ag an deireadh curtha chun cinn ag John O'Riordan. Ag buachan na cinn san agus arís é sin an-ard. Xavier Nelligan an tráth seo atá sínte agus roinnt buillí cruaidh tagtha isteach ó Chorcaigh nach bhfuil ceadaithe go cinnte mar atá an réiteoir anois ag rá agus buille saor eile agus cárta déanaim amach ag teacht freisin. Isteach i leabhar an réiteora ansan, uimhir 12, sin é Liam O'Regan. Ach deis ag Luimneach ón mbuille saor. Waters dulta trasna chun an ceann san a thógaint. Ceann seo beagáinín taobh thiar de lár páirce. Amuigh ar an dtaobh thall den pháirc. An chuid is mó den slua thíos fúinn anseo tráthnóna. Ceann deacair go cinnte. Shane Waters do Luimneach agus an-scór arís aige siúd. Ceathrú cúilín aige. Sé cúilín arís idir na foirne, mar a bhí ag an mbriseadh. Gar don líne, ábhar imní arís. Tomhaiste ar an bpíosa is airde féir atá le feiscint ag Xavier Nelligan. Buille maith. Waters arís. Ag Diarmuid Crowe teacht isteach san aicsean. Amach anseo tá spás ag Xavier Nelligan. Seo cluiche Nóiméidí cinniúnacha b'fhéidir. Arís brú maith ansan ag teacht ó Danny O'Grady. Ar chomhluadar ansan tá Eoin Considine, captaen Chorcaí. Clibirt arís ag Corcaigh seilbh. Fad le Bobby Power arís. Agus cuireadh sa tóir ar scór atá le déanamh ansan ag Cormac Murphy. Sliotar fágtha ina dhiaidh. Agus Derek Crowe ag teacht isteach arís. Fear Glúin leis. Cabhair ag teastáil. Leath-iarracht ansan ar an bpas. B'fhéidir gur leor é. Ag troid arís ansan tré Eoin Hennessy. Arís an obair á dhéanamh ansan ag Luimneach ar fud na páirce. Isteach chomh fada le Eamon O'Sullivan. Triúr ó Chorcaigh in aice leis, duine ná deoraí ó Luimneach, agus é sin éasca ag Corcaigh é sin a ghlanadh anois. Dtí an taobh eile. Sé chúilín idir na foirne. 10 nóiméad glan caite sa tarna leath. Ard-chosaint arís ansan ag Luimneach agus ag Rohan Collins, fear Ráth Dara. Agus an glanadh iontach. Deis i gcónaí ansan ag Corcaigh deacrachtaí é sin a bhogadh chun cinn. Scuabáilte agus pioctha ach ráite fear Luimnigh ansan Collins a bheith thar an líne. An poc sleasa ag Luimneach nó ag Corcaigh. Sé chúilín idir na foirne anseo. Má sheasann cúrsaí mar atá, agus le Tiobraid Árann ag buachan sa chluiche eile, beidh Luimneach tríd an gcluiche ceannais. Am go leor fós le dul. Buille maith arís ansan ag Liam O'Regan. Ag tuirlingt san áit contúirteach ach ardghabháil istigh ansan. An cosaint ar fheabhas an domhain agus an fear sin arís, Rohan Collins, ábalta é a smachtú agus a ghlanadh agus tabharfaidh sé sin ardú croí go cinnte do Luimneach anseo. Luas na himeartha ag ardú. Smachtaithe go hálainn ansan ag Danny O'Grady. Caillte. B'fhéidir go mbeidh an tarna deis. Obair cosanta anois le déanamh ag an bhfoireann áitiúil. Ag teacht amach tá Nathan Coffey ós na Piarsaigh. Camán curtha isteach agus ag an deireadh, sleasa le teacht i bhfabhar Chorcaí. Athrú chomh maith ag Corcaigh. Darragh Barry replaces number 12, Liam O'Regan. Tá sé an t-athrú ón Dúglas, Darragh Barry, caitheamh 24, teacht isteach in ionad Liam O'Regan. Taobhú rudaí go maith, b'fhéidir an chéad bhris eile sula dtiocfaidh sé isteach anois. Poc sleasa ag Corcaigh. Sé chúilín eatarthu anseo. Gar don líne, coimeádta díreach laistigh ansan ag Ryan Cagney. Sliotar caillte áfach ag an deireadh. Seo chugainn Luimneach. Scaoilte isteach ansan ag Shane Waters, an captaen. Ansan ag casadh agus ag an deireadh díreach ar dheis agus ar fóraoil. Sé cheann caillte ansan ag Luimneach. Ach é fós sé chúilín chun tosaigh. Scóranna ag teastáil ó Chorcaigh anois. An sliotar idir bheirt ansan ag teacht amach do Chorcaigh, Dave Nolan. Cabhair ag teastáil uaidh siúd agus trasna a théann sé dtí Eoin Considine, an captaen. Ciúin go maith go dtí so tráthnóna. Pas maith oibrithe tríd dtí Darragh Barry. Ar a chomhluadar ansan Sam Mitchell, Barry ón dtaobh líne, an ceann so scaoilte isteach agus ar fóraoil ag an deireadh. Trí cheann a dhéanamh amach ar fóraoil ag Corcaigh. Athrú eile ansan ag Luimneach. Limerick substitution, number 18 Gavin O'Brien replaces number 14 Danny O'Grady. Luimneach, sin é Gavin O'Brien agus uimhir 14 Danny O'Grady ag fágáil na páirce. Cosa úra an-tábhachtach anois an poc amach tomhaiste agus foirfe ansan ag Luimneach. Iad in áit mhaith ag an staid seo. Corcaigh ansan tré Eoin Considine. An bhfuil is air ansan? Teastáil ó Chorcaigh smachtaithe go deas ansan ag Sam Ring, Pádraig Tuathail. Ó go cliste tríd ansan dtí Ryan Cagney. Deis ag Cagney. Scór ag teastáil ó Chorcaigh agus tá sé sin smachtaithe agus aimsithe go hálainn ansan ag Cagney. Ach an pas chéad uair, Sam Ring a chruthaigh é sin. Ryan Cagney a chríochnaigh. Chéad scór le 10 nóiméad go deimhin ag Corcaigh. Barry. Cagney arís isteach san imirt. Tá beirt ó Chorcaigh anois. Chun tosaigh ansan tá Stephen McHugh. McHugh ar an tarna iarracht ansan. Comhluadar agus tacaíocht ag Bobby Power taobh leis. Ag an deireadh an ceann san buailte go lag ag an deireadh agus beagán contúirt agus i measc na gcosantóirí ach arís smachtaithe go hálainn agus deis é glanadh dtí Jack Roche. Fuinneamh níos mó ag Luimneach anso tráthnóna. Bhí mé á rá go raibh ullmhúchán agus taobhú 40 nóiméad ar a laghad ag Corcaigh níos luaithe roimh an cluiche agus tá saghas tuirseach orthu ón tús. Am fós le dul. teacht tríd ansan. Eoin Considine, an captaen, tá an camán ró-ard ansan. Agus buille saor maith seo ag teacht ag Bobby Power. Corcaigh diaidh ar ndiaidh ag teacht isteach san imirt. Sin ceann san tábhachtach arís dóibh. Leathshlí tríd an tarna leath anso. Bobby Power do Chorcaigh. 7 gcúilín go dtí seo. Uimhir 8 anois cláraithe ansan aige. An-chlaing ar fad tráthnóna. Gan aon tadhall d'aon chúl anso tráthnóna. Má thagann cúl, déanaim amach go mbeidh sé cinniúnach ar fad ar fad anso. Spás sa lár istigh ansan ag Xavier Nelligan agus Luimneach. B'fhéidir go bhfuil deis anois ar chúl. Nelligan fós ag dul. Nelligan stoptha! Níl! Imithe isteach sa líontán díreach a bhí sé ráite agam. Má thagann cúl, beidh sé cinniúnach. Tá sé sin cinniúnach. Ach fear an spás ansan a bhí ag Nelligan. Spás na páirce ag oscailt os a chomhair amach. Dhein Walsh iarracht é a stopadh ach ag an deireadh, an ceann san neadaithe sa líontán agus an farasbarr is mó anois idir na foirne, 7 gcúilín mar fharasbarr ag Luimneach. Ardchúl ag Nelligan. Anois tá an brú ar Chorcaigh. Dtí an taobh seo. Power arís. Spás níos fearr ná aon eile anseo. Ar an líne agus é sin ag dul i bhfabhar Chorcaí arís. T-am ina gcoinne anseo. Ag an dá thaobh an ceann san a smachtú. Anois seo chugainn Corcaigh. Callum Coffey. Coffey ag gearradh tríd, b'fhéidir go bhfuil deis ar chúl! Bhuel, ar chuma éigin stop ansan ag William Ryan agus an cúl báire sa deireadh, an líne deiridh, Sam Collins, ábalta é sin a ghlanadh do Luimneach. An imirt ó cheann ceann na páirce ag an staid seo. Áit i gcluiche ceannais na Mumhan, b'fhéidir, ag na buaiteoirí anseo ar an gcluiche eile, dar ndóigh, ach ag an staid seo, Luimneach ag féachaint go maith. Seans eile ansan, siar a thagann an ceann seo dtí Shane Waters, an captaen, agus sin scór inspioráideach arís ansan ag Luimneach. 8 gcúilín anois eatarthu agus cuma na maitheasa orthu le bheith macánta. 1-1 ag preab na súl ag Luimneach. 8 gcúilín anois an farasbarr. Corcaigh ar fheabhas an tseachtain seo caite, nílid ag an leibhéal céanna in aon chor. Ach é sin ráite, tá foireann i bhfad níos láidre os a gcomhair anseo tráthnóna. Luimneach arís, spás istigh arís ag Ryan Foley. Ag deireadh i bhfabhar an chosantóra a bheidh an ceann seo. Dosaen nóiméad fágtha anseo. 8 gcúilín idir na foirne. Scóranna ag teastáil go dóite agus cúl nó dhó b'fhéidir ag Corcaigh ag an staid áirithe seo. Ryan Cagney. Ceann san uimhir 13 Cagney. Amháin cur leis ag an deireadh thar an trasnán. Comhairim gach ceann. Ar ais dtí 7 gcúilín arís. Níl duine ná deoraí in aice le Jack Roche ansan sa lár ach tá roghnaithe dul níos faide ag Sam Collins leis an bpoc amach. Scúpáilte agus smachtaithe go deas ag Eamon O'Sullivan. Tá an chomhimirt an-mhaith ag Luimneach ón tús anso tráthnóna. Tá siad láidir chomh maith mar fhoireann. Aclaíocht go snasta acu. Ach in aghaidh Craobh na Mumhan buaite acu. Cailleadar dhá cheann agus fiche. Ceann deireanach buaite in 2000 agus a bhí. Seo chugainn Luimneach arís agus Ryan Horgan. Uillinn ghéar go maith ag Horgan. Na maoir ag faire. Tá siad sásta. Ardscór arís ag Luimneach. Isaac ansan agus ionadaí le teacht isteach ag Corcaigh. Cork substitution number 20 Tom Huggins replaces number 14 Cormac Murphy. Athrú ansan ag Corcaigh, Tom Huggins ag caitheamh uimhir 20 istigh in ionad Cormac Murphy. Agus uair ag teastáil. Níl sé féachaint go maith ag an staid seo do Chorcaigh. 10 nóiméad atá fágtha. Aiséirí Lazarus ag teastáil má theastaíonn uathu teacht thar n-ais ins an cluiche seo. 8 gcúilín idir na foirne. ansan a smachtú. An talún le cos curtha amach dtí Cathal Barry. Lámh in airde ag an réiteoir chomh maith, buntáiste tugtha ag Corcaigh. Tá siad fós á dtabhairt ansan, bhuel, lámh ísle anois. Tá siad thart fé scór. Deis ansan ag Tom Huggins, díreach istigh ar an bpáirc. Difríocht láithreach bonn déanta aige agus scór eile ag Corcaigh. 10 nóiméad glan atá fágtha anso. Déanamh amach fós go mbeidh cúpla cúl ag teastáil, ceann amháin ag Corcaigh má theastaíonn uathu teacht thar n-ais ins an gcluiche seo. 7 gcúilín mar fharasbarr ag Luimneach. Ceann caillte agus deis ansan ag Shane Walters, an captaen, arís! Sár-iarracht ag Walters. Taispeántas mar cheannaire uaidh anso tráthnóna. Sé chúilín anois aige. Arís, díreach nuair a bhí Corcaigh ag teacht thar n-ais le dhá cheann as a chéile, Freagra láithreach ansan ag Luimneach. Tá siad láidir ar fud na páirce ansan. 8 gcúilín idir na foirne. Buntáiste tugtha anso do Chorcaigh. Ach ag deireadh le bheith glaoite thar n-ais ag an réiteoir. Agus buille saor le teacht. Díomá orthu ó thaobh tosaigh de anso tráthnóna gan na scóranna ag teacht chucu ach é sin b'fhéidir níos mó ná aon rud eile don sárthaispeántas cosanta atá tugtha ag Luimneach anso. Power arís. Agus an toradh céanna. Cúilín anois ag Bobby Power. Corcaigh arís. Deis ar scór ansan. Conor Ryan ag tuirlingt go gairid istigh. Anois Tom Huggins arís os na Sáirséalaigh. Fuair sé cúilín díreach tar éis dó teacht isteach ar an bpáirc. Uillinn géar go maith an ceann san ag casadh agus tarraingthe ar clé agus 4 chéad anois ar fóraoil ag Corcaigh. Bainisteoir Luimnigh thall ansan. Diarmuid Mullins ag labhairt le Ger Kelleher, beidh sé breá sásta leis an taispeántas atá tugtha ag a chuidse anso tráthnóna. Ansan imithe thar an líne agus poc sleasa le teacht do Chorcaigh. Clog i gcoinne Chorcaí ag an staid seo. Thomas leis agus ansan le teacht don fhoireann áitiúil. Curtha isteach go mear ansan ag Cathal Barry. Eoin Hennessy fé bhrú ach tá an cabhair agus an tacaíocht ann. Conor Ryan, an-thaispeántas ar fad uaidh siúd anso tráthnóna. Is cinnte arís spás ag Luimneach. Diarmuid Crowe á gcur ar an ionsaí. Ceann san ag tarraingt ar dheis ag an deireadh áfach. Seacht gcinn d'iarrachtaí ar fóraoil. Sin mar cead ansan ag an réiteoir agus Stephen McHugh do Chorcaigh. Fé bhrú. McHugh i gcónaí. Tá sé curtha chun tosaigh agus ag lorg Tom Huggins istigh atá sé. Smacht ag Huggins. Ag féachaint in airde. Ar fóraoil ón iarracht déanach an ceann san níos fearr. Tá go deimhin. Tarna cúilín anois ag Tom Huggins. Sé chúilín idir na foirne diaidh ar ndiaidh Corcaigh ag teacht thar n-ais anso. Cúl fós déanaim amach ag teastáil uathu. Sé nóiméad den am atá fágtha. Sé chúilín idir na foirne. Agus buille le lán an nirt ag teacht ó Sam Collins. Arís láidir ar fud na páirce an ceann san oibrithe amach anseo dtí Diarmuid Crowe. Gan aon scór fós ag tabhairt fén gcúl! Sin é! De mhisneach ag Diarmuid Crowe agus de dhánaíocht b'fhéidir ansan tabhairt fé. Uillinn ghéar go maith, cosantóir gar dó ach ag an deireadh é sin curtha isteach sa líontán agus sin sin anois ba dhóigh liom mar chluiche. Farasbarr is mó ag 9 gcúilín eatarthu. Cúl maith ansan, spás cruthaithe aige agus, bhuel, scór cinniúnach ansan ag Diarmuid Crowe. Luimneach ag teacht arís, an ghaoth sna seolta ag na cuairteoirí anois. Beidh siad thar a bheith sásta leis an taispeántas atá tugtha ón tús anseo tráthnóna agus tuilleadh scóranna ag teastáil. Sárthaispeántas foirne. B'fhéidir go bhfuil deis ar chúl eile! Ó, bhí go deimhin! Bhí ag Eamon O'Sullivan ach smachtaithe agus stoptha ag Marley Walsh. Sábháil iontach ag an gcúl báire agus Corcaigh ar na cosa deiridh istigh ag iarraidh é sin a ghlanadh. Luimneach arís. An-láidir fead na talún ach stoptha arís ag Walsh agus é sin glanta ag Corcaigh, an clog go láidir ina gcoinne. Fé bhun 5 nóiméad de ghnáth-am ach chomh fada le Shane Waters an captaen. Sár-chluiche imeartha aige siúd agus sin mar bharr ar gach rud atá déanta. Scór inspioráideach eile ansan ag Waters. An gnó déanta ag Luimneach anseo tráthnóna. 7 gcúilín ag Waters. 2:20 go 0:16. 10 gcúilín glan idir na foirne. Beag duine a chonaic é sin b'fhéidir ag an tús. Níl aon cheist fé Luimneach níos fearr. Cúl ag teastáil ó Chorcaigh. Iad ag troid go deireadh anseo ag iarraidh scóranna a aimsiú ach arís Rohan Collins ar fheabhas an domhain istigh sa líne lánchúil sin. Ach é sin ag dul ina choinne agus ní bheir sé air fé thrí agus ciallaíonn sé sin go mbeidh buille saor ag Corcaigh. Caithfidh siad, caithfidh siad b'fhéidir tabhairt fé chúl anseo. 3 nóiméad go leith den am atá fágtha. Réiteoir ag dul isteach anois chun labhairt le maor chomh maith. Anois tá maor Luimnigh curtha den pháirc anseo chomh maith. Bhuel, cárta buí is dóigh liom. Ach i ndáiríre, is slí deacair do Chorcaigh teacht thar n-ais. Bhuel, ag an deireadh tá sé chun é a chaitheamh isteach. Shíl mé go raibh ráite aige go mbeadh an buille saor isteach. Go leor imreoirí ansan ag labhairt le chéile. Buille saor atá ann ag an deireadh. Bhuel, mar réiteoir a bhí go maith ag tabhairt na comharthaí go dtí seo, is dóigh go bhfuil athrú le déanamh chomh maith ag Luimneach. Limerick substitution number 17, Colin Burke Uimhir replacing 17, number Colin 13, Burke, Eamon teacht isteach O'Sullivan. in ionad Eamon O'Sullivan. B'fhéidir an t-aon rud a mbeadh Luimneach díomách fé ná an líne lántosaigh. Tá an triúr acu bainte den pháirc fé mar a bhí ann ón tús. Ach é sin ráite, tá siad 10 gcúilín chun tosaigh anseo agus in áit mhaith anois. An buille saor seo. Go leor istigh sa chúl. Seo chugainn Corcaigh. Sam Ring. An buille stoptha ag an gcúl báire. B'fhéidir go mbeidh an tarna deis ag Ring. Ní bheidh, go deimhin. An fód seasta go snasta arís ag Luimneach istigh agus níl fonn orthu cúl a ghéilleadh anso tráthnóna i bPáirc Uí Rinn. Siar ansan dtí Bobby Power. Iarracht ag tuirlingt uaidh siúd agus ag an deireadh ar fóraoil. Á sea, paiste an-láidir imeartha arís ansan ag Luimneach. Cork substitution number 19, Sean Riordan replaces number 9, Stephen McHugh. Sean Riordan ag teacht isteach ar fhoireann Chorcaí. Fágann an pháirc ansan an fear lár páirce Stephen McHugh. Ach 2 nóiméad sin eile agus pé méid a chuirfidh an réiteoir leis anso. Luimneach ar fheabhas anso tráthnóna. Corcaigh anois agus Finn Cahill. An tarna cúl sin i ndáiríre a mharaigh an cluiche dóibh. Urchar íseal ag Diarmuid Crowe. Luimneach arís. An fear atá díreach istigh ar an bpáirc, Colin Burke. Ar fóraoil ag an deireadh, 8 gang ar strae ansan acu. Spás istigh ansan ag Cathal Barry. Isteach an cliathán, Sam Ring. Isteach in ionad D, Ryan Cagney. Bhí go maith ónar tháinig sé isteach. Cagney ansan treoraithe isteach. Agus ansan aige siúd. Limerick substitution number 23, Billy Gavin replaces number 7, John O'Riordan. Billy Gavin, tá sé ar Luimnigh. 2:20 0 17 anseo. Foley arís. Cúilín iontach sa chéad leath aige. Corcaigh ábalta é sin a smachtú agus ar ais ag cabhrú Bobby Power. Am breise sa dara leath ar a laghad 3 nóiméad 3 nóiméad a bheidh le cur ag deireadh an darna leath anseo. Díreach fógraithe ag an maor thíos. Ach tá bearna an-mhór fós idir na foirne anseo. 9 gcúilín eatarthu. Luimneach in uachtar. Seans ag an thar an líne an pas le teacht ag Corcaigh anseo. Tiobraid Árann fós in uachtar ins an cluiche eile. Rudaí mar atá siad, Luimneach agus Tiobraid Árann a bheidh i gcluiche ceannais na Mumhan Dé hAoine seo chugainn. Am fós le dul. Seo chugainn Corcaigh. Smachtaithe go deas arís ag Ryan Cagney. Cagney ag tabhairt fé scór agus sin 2 ceann as a chéile ansan ag Cagney. 2-21 anois, 8 gcúilín. Dar ndóigh rachaidh Corcaigh ar aghaidh dtí sna réamhbhabhtaí ceathrú ceannais. Ach bhíodar ag lorg áit i gcluiche ceannais na Mumhan anseo tráthnóna. Sárfhoireann ó Luimneach atá tar éis casadh leo, áfach. Seo ansan tá Ryan Foley. Clibirt ansin agus an chéad uair tráthnóna an réiteoir tar éis an sliotar a lorg ón gclibirt sin. Garda líne déanta go maith ansan ag an deireadh ag Gavin O'Brien. Tabhairt fé scór na maor ag faire ach ráite é sin a bheith ar clé 9 gceann d'iarrachtaí anois ar fóraoil. 3 nóiméad a bhí fógartha, táimid leathshlí nó beagán os cionn leathshlí tríd sin ag an staid áirithe seo. Luimneach ag teacht arís. Tá aclaíocht ón diabhal ar fad iontu. Scaoilte isteach ansan ag Cian Hickey is dóigh liom agus tá sé sin cruinn go maith arís. Cian Hickey ag aimsiú 2-21 anois. Scóráil an-mhaith ag Luimneach anso. 9 gcúilín eatarthu. Thar Luimnigh sínte agus beidh cóir leighis ag teastáil ansan. Cúl eile díreach faighte ag Tiobraid Árann, rud a chiallaíonn go bhfuil siad san go maith chun tosaigh sa chluiche eile. Agus anois, gach deabhradh agus cuma ar an scéal, gur Tiobraid Árann a bheidh le Luimneach Dé hAoine seo chugainn. Na cúil cinniúnach sa tarna leath ag Luimneach. An chéad ceann ag Xavier Nelligan, thiomáin sé tríd an lár. An tarna ceann ag Diarmuid Crowe, uillinn an-ghéar. Ach ar an móriomlán, níl aon cheist fén toradh anso tráthnóna, Luimneach níos fearr. Agus áit i gcluiche ceannais na Mumhan le dul chucu. Buaite go deireanach in 2020, in aghaidh gCraobh na Mumhan ar fad tugtha leo sin Tiobraid Árann atá ag a barra agus ceithre nó dhá cheann agus daichead de chraobhacha na Mumhan ag na Tiobradaigh. Seo chugainn Corcaigh ag iarraidh crot níos fearr a chur ar chlár na scór ach Luimneach gan a bheith ag iarraidh aon rud a ghéilleadh ag an deireadh amach dtí Eoin Hennessy arís. Glanadh aige siúd blocáilte. Corcaigh ag lorg scóir, ní thiocfaidh. Agus leis sin an fheadóg dheiridh séidte anseo i bPáirc Uí Rinn. B'fhéidir toradh gan choinne anseo agus, bhuel, le bua ag Tiobraid Árann sa chluiche eile, ciallaíonn sé sin go mbeidh Luimneach le Tiobraid Árann i gcluiche ceannais na Mumhan an tseachtain seo chugainn. Sárthaispeántas ag Luimneach anseo tráthnóna. An bua tuillte gan aon cheist. An scór deiridh anseo i bPáirc Uí Rinn, 2-21 ag Luimneach. 0-18 ag Corcaigh. Le Xavier Nelligan. In ais dtí Jack Roche ón gCarraig Dubh. Scaoilte isteach ag Diarmuid Crowe ag an deireadh agus tá sé sin tiománta. Cúilín chun tosaigh. Ag dul ar ruathar anois Diarmuid Crowe. Scaoileann sé leis an gceann seo. Fuair sé cúilín maith níos luaithe. 2 cheann as a chéile anois ag Diarmuid Crowe agus Luimneach le Stephen McHugh ó Bhaile Nua Seantrama. Féachann sé in airde ag tabhairt fé scór. Bhí sé fé bhrú an ceann san ag taisteal. Sáriarracht ansan ag Stephen McHugh. Teacht tríd an lár le deitheanas agus le luas agus an pas dtí Ryan Foley. Seans ag Foley. Bhuel sin comhimirt i bhfad níos fearr ansan ag Luimneach. Ryan Foley. Scaoileadh fé, fuair sé cúilín níos luaithe, tá an tarna cúilín anois aige. An contúirt glanta ná ag Danny O'Grady anois le seilbh, an ceann san curtha isteach ag O'Grady agus tá an cúilín ag Luimneach. Díograis san imirt ansan. Ní glanadh iontach, díreach isteach dtí lámha Xavier Nelligan. Seans ansan ag Luimneach, an ceann san tiománta agus ag an deireadh díreach laistigh den chuaille. Aclaíocht le feiscint ina gcuid imeartha. Deis anois. Seo seans níos fearr. An ceann seo treoraithe tríd ag Cormac Murphy ó Bhaile Nóra. Éamonn O'Sullivan anois ina gcuid thar n-ais. Deis ag Luimneach fós. O'Sullivan, uillinn ana-ghéar, scaoilte isteach aige sin. B'fhéidir scór an chluiche. Bhí obair le déanamh aige chun an ceann san a. Spás sa lár istigh ansan ag Xavier Nelligan agus Luimneach. B'fhéidir go bhfuil deis anois ar chúl. Nelligan fós ag dul. Nelligan stoptha! Níl! Imithe isteach sa líontán. Scóraí anso ar an gcluiche eile dar ndú ach ag an staid seo Luimneach ag féachaint go maith. Seans eile ansan. Siar a thagann an ceann seo dtí Shane Waters an captaen. Tá siad thart fé scór. Deis ansan ag Tom Huggins díreach istigh ar an bpáirc. Difríocht láithreach bonn déanta aige agus scór eile ag Corcaigh. Ceann caillte agus deis ansan ag Shane Walters, an captaen, arís. Sár-iarracht ag Walters. Smacht ag Huggins. Féachann sé in airde ar fóraoil ón iarracht déanach. An ceann san níos fearr, tá go deimhin. Tarna cúilín anois ag Tom Arís láidir ar fud na páirce. An ceann san oibrithe amach anso dtí Diarmuid Crowe. Gan aon scór fós ag tabhairt fén gcúl! Sin é! De mhisneach gnáth ann. Ach chomh fada le Shane Waters an captaen, sár-chluiche imeartha aige siúd agus sin mar bharr ar gach rud atá déanta. Scór i. Luimneach ag teacht arís. Tá aclaíocht ón diabhal ar fad iontu. Scaoilte isteach ansan ag Cian Hickey is dóigh liom agus tá sé sin cruinn go maith arís.